Takže druhé to musí. Po dráhé červené budu to vtáčkou se a v dráhé žlté dobrovolný hasičský sbor muzí vtáčkou se v dráhé červené. Bylo startované a posledné souboje mužou na vtáčkou se. Příznačné náhodní skoro, Stákovce a Stákovce. Pekný zvládí. A dostáte se nám tedy do úpornej podpory svojich priatelníkov, které jsou tu na stadióne prítomní. Tu máme cíli, kočíčko, na kočíčky čakali na potvrdenie. Kontrolujeme červenú dráhu. Úsek číslo 1, úsek číslo 2. Takže máme skontrolovanú dráhu. Ja len počkám chvíľočku, až zapíšu čase a oboznámím vás výsledkami. Tu ruky hore. A ja vám som dlžná výsledky. Stáčkovce zabehli druhý pokus za čas 72,63. Pekne.